Tū MOKEMOKE is a moateatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kuri a whare ki te tū. Ti hei mauri ora, tū ake au ki te tihi o puke whānake. Ka titiro kaunoa ki taku wawa o Wairua e rere mai nei. Ka mātai atu ki te nohonga o oku tupuna. Ko Paparoa te marae e takoto ake nei. Tū mai rā tōku tupuna whare a werahiko. Kōrua tai ko te rina hei whare whāngai i te iwi. Ko tā ki tumu ko mātātua ko tainui ngā waka. Ko Ngati Ranginui, ko Ngai te rangi, ko Ngati Tauranga Iwi. Ko te hui ngā te urupa. Tēnei rā te marae o Paparoa e pōhuri atu nei ki ngā iwi e maha puta noa i te ao. Tēnā koutou katoa. Although Paparoa's pepeha recites as Tāki Tumu e Ngāti Ranginui, we have connections to Tainui and Mātātua. We also have a strong French connection. Werehiko, our tupuna whare. Werehiko's father was Emile Joseph Barrel from Toux, Normandy in France. Emile arrived in Tauranga as a trader. Werehiko's mother was Roha Pareamio Tangike from Ngati Apakura in Waikato. This is our Tainui connection. Te rina, our wharekai. Te rina's father was Joseph Tekira Faulkner. His parents were John Lees Faulkner and Ruawahine Ihapiti. This is our Mātātua connection. Te rina's mother was Henny Jane Mata Poitier, daughter of Pierre Charles Poitier and Porina Karapapa. Porina was a daughter to Te Puhi, the connection back to our Perirako whakapapa. From Werehiko and Te Rina come numerous whānau. From those whānau we have Davy Burrell. Davy Burrell was a tupuna rugby hero, a Bay of Plenty representative, a Māori All Black and an All Black trialist. Davy was selected to tour South Africa with the All Blacks. He declined, however, to instead stay home to look after his wife, who was ready to have their baby. Following on from Davy, we have Bryn Hall, currently playing for the Crusaders and also a Māori All Black. From the Hall whānau anō, we have Ria and Betty Ann, both talented singer and songwriters. Paparoa has a diverse history and whakapapa, something we are proud of and something that connects us with our diverse future. Mai nei,